Tēnā koutou e te whānau. Ko Riley tēnei e mihi ana ki a koutou. Nō reira, tēnā koutou katoa. Ānei ētahi kīanga mō te wiki tuatahi. Nō reira, whakarongo, titiro, kōrero mai. Kupu hou. He, te, me, ngā. He, te, me, ngā. He whare, te tēpu me ngā tūru. He whare kai, te tēpu me ngā taputapu. Kupu hou, te. Te kapu, te oko, te pereti, me ngā karaehe. Te kapu pango, te oko mā, te pereti mā, me ngā karaehe. Te kapu māwhero, te pune kākāriki, me ngā pereti pango. Te tēpu mā. Te oko kōwhai. Me ngā tūru mā. He kai kei aku ringa. He kai kei aku ringa. Nō reira e te whānau, kia, kia kaha ki te kōrero Māori i te ao, i te pō. Kia ora.